Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Galacia Kapitulo 6, versikulo 7. Diyo alilawan dagiti bagbagiyo, saan amarabrabak ti Diyos, apitan to ti tao ti anyaman nga imula na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay, napanugak ang nagsagad kan nagdalos dita salas. Kastamot tan dito'y silid ni Adela nga anak ko. Idak man pa'y biit dito'y katre ti anak ko. Padasag man mo ti agid da iti adda kutsyon na. Pangururayak iti sasangpot na anapan na kimisa. Ay, iturok ko man kit di biit. Ay na, nagmayat gayam ti agidda iti adda kudsun na. Nanang, agrein kayo man dita. Nagkuna kada kayo nga umay kayo agidda dito'y katrek, Ay, kwa, ay nanak ko. Nakaturog akmat nga agpayson. Ne, anya pa'y natin kukuhan nyo ngay. Pumanaw kayon taing kayo iti pagid-idan nyo. Sapay nakaang-angdod kayo. Pumanaw kayo ditan, tay katak adagos ti bedsheet. Makapasuron kayo. Nakitak ni Lola nga agluluan na pan iti silid na. Anya man ang tinaramid mo kankwana, mama. Pinagungtak agasam, napankit din nagidda iti katre apagturturuga. Man ano kumano kasta. Kat ni Lola mat dayjay. Saan asabali a tao? Madi nga rod ti payod na tabakutan. Diyak kayat nga agat bakit ti angot ti pagturturuga. Naawatam. Wen, naawata kon, mama. Domingo ita, rumor kami ka ni Martin, tamapan kami makimisa, nanang. Umayak man matanak ko. Tapno talo tayo amapan iti simbaan. Ay, saanan? Awan ti mabating agbantay dito balay. Ala, dito yak nga ruden balay, no isuti ko nam. Agdalus kayo dita paraangan, kastamot dito unag, kabayatan ti kawan mi. Di kay agidda idalatan dita si Ledyo. Pasado alas 12. Awan pa'y da Adela kan Martin. Ay, sapay agarpisan. Nagado ti balay bayda. Tinasayaat. Mapan kun akasan. Ay, akasag pa'y ladag ito'y. Uray di pa'y namagaan Tani, sublik dagiti daddo mainton madamdama. Nay, nagkuna nga akasan nyo dagita bilag ko, nanang. Nay, anda ka madgayam an anak ko. Ay, anya kayo mutan. Makapasuron kayo talaga. Anya ayat ibasol ko manen, Adela. Inakas ko lang mat dagiti bilag mo tapno saan da matutuhan anak ko. Tijak kayat, nakarugrugit day taimayo. Amuyo mo't akalablabak dagita. Tumulong kayong agpaiso na makapabwisit kayong mat. Tulungan na ko, Ma Fausto. Kaya't kundi agsubli iti balay ko. Anya? Diyon kaya't ti makipagnaed iti balay da Adela, manang? Masaksakit anak lang amin iti araramiden kanyak ti anak ko. Awan lakat, ungungtan na kakanayon. Iso akayat kundi agsubli iti balay ko. Sana baling oray agmay saki jay. Madlaw ko nga rodmat. Saan lang asyak ti makakitkita iti aramiden ni Adela ken ka, manang? Uray dagiti ka arubay, Ala, bayam. Kasaritak to na Adela. Awan mo't ti Sirbina nga da kay ti poder na. Kastamot laeng tararamiden na. Kailiw ka nun ni nanang mo ti balay na. Kaya't natagsubli ijay. Tapno ijayan yag na.
Anya? Pudno dayta anak ko. Naimbag ijay balay. Ta iso tinakairwamak. Kan kailiw kumutan ang makita dagiti mulak ijay akay kayo nga agbunga iti makmakan. Saan kayo papapanawan dito balay? Ngam no iso day tati kayatyo? Sige, saan kayo alapdan, nanang? Makitam dayta pa nagsasaom iti inam, Adela. Tanangam ti pa nagsasaom. Tapno saan agumura ken katinam. Ay na, angkal. Kasano ajak masuron, kat makapabwisit mo't ngaminan ni nanang? Awan pa'y nasayat nga ramid na. Ugali ti bumakita, Adela. Isungan anusam. Saan atila sasawam iti inam. Tata, talaga gayam anagawid ang tiina ni Adela. Ay, wana. Takasanumat ngamin. Kanayon ka no apagungtan ni Adela ti inana. Oray, basit lang nga ba nagungungtan nan? Madlaw ko nga ruday ta ka ni Adela, tata. Man nakimisa met. Ngam no apay akaslawan madadal na iti simbaan. Aktibo pa'y iti simbaan. Ngam no agawid iti balayda. Ungtan na adagos ti inana. Kunamlan adda nagdagsa na basol ti inana kankwana. Dayta ti saan na magustuhan ti inana. Iso akay kayat nan ti agyan iti balay na. Nga ore agmay maysa. Ngam ti kanayon a maungtan. Nagbiit ti panaglabas ti panawan. Anya ka din ti pitsa ita, anak ko. Pizza Gis ita. Ay, makapabwisit kayo. Kitaan niyo mat ti kalendaryo Agdamdamag aklaan. Ngam kasurun nakmutan, anak ko. Unay mutan day tanga aramidem kanyak. Sumardang kayo man akundi sangit dita. Basit laabanag, agsangit kayo. Kasano, kat ita ka lang nga agawid dito'y balay. Kastapay ti panagsungsungbat mo kanyak nga inam. Da kayong tumat ngamin. Kaslawan kalendaryo dito'y balay. Awon gayam. Imayak. Taalaag ti impaaramid ko akamak dito'y balay. Anya, kat ti asawam nga'y, di mo ka di kadua. Kayat ko kumamot amak ita, Martin. Di mo mat ngamin kayat, adumarayak iti kasaryo. Panggapwak ko mamang isurot iti asawak dito'y balay. Mabainak ang makita na kayo ti asawak, nanang. Anya, ibainak nga inam iti asawam, anak ko. No kasta, di ka dimmaray iti kalay sa Damartin nga anak mo, kanti asawa na, Adela. Day tatipod no, Juliet. Ay, jak man amo iti dayjay nga anak ko. Kasla dinak ikabkabilangan nga inana. Anya, Masaksakita anak iti kastangar aramiden na. Apay akas jay moten ti trato na kanyak nga inana. ay, napadaasan na mo't ti simrak iti simbaan. Ammo na kumaa, tinasaya at kan maday. Jak amo, Juliet. Awan mo ti amok ang nagkurangak iti anak ko. Agan anos ka, Adela. Ta anak mo mahat ni Martin. Danom, ikandak ko maiti danom. Ay, mawawak, Fausto. Atuyen ti danom. Uminom ka, manang. Ay, agyaman ak, Fausto. Ay na, agyaman ak, iti panangasasikasong kanyak. Panaglignak, talaga anak absurda kon. Isungan anosan na, Fausto. Agkabsat tama nang. Pagrebengak ti mga sikaso ken ka diti balay.
Ay, agyaman na Fausto. Ni Adela, saan pa nga imay? Kasladyak matan bakit kita nga umay dito. Baybay amon day dyan anak mo. Umay tulat ta, no kaya't nakaama kita. Imbagak matan kun kuana, ti kasasaad mo. Ti kayat ko, ilako tayo daytoy balay kan solar tayo. Taagbirok tayo itigatangan tayo anasay-saya at ngam ditoy. Anya, ay saan? Diyak kaya't nga ilako da ito'y balay kan solar, anak ko. Anya? Buisit kayo kit di abak-bakatan. Ibagbagak lang arudan ti pagimbangan tayo. Diyo pa'y kayat? Saan? Apay kat din nga ilakom. Katawan mo't gayam ti sigurado agatangam di ta kasukat na. Narigat ti pampanunutem, anak ko. Kasapulak ti dakkel agatan ti kwarta. Isu akayat yuman wenno saan? Ilako tayon daytoy balay kan solar. Saan? Pangaasim, anak ko. Di mo ko maaramidan ti kasta. Di na ko mapagpungtutan. Oho, di agpungtot kayo laang. Anya ayat ipanpan nakalyo. Katno bakit kayon? Apay, ti kunayo? Saan da kayo amaitor da kabilan? Anya, anyan day ta nga ibagbagam, anak ko. Agdrama kayo pa'y laang. Panawan kayo man laangan. Buisit kayo kit di abak-bakatan. Anya ka di ti pagsangsangitam nga agmay-maysa, Adela. Makasangit ak. Gaputadyak namnamaan nga agbalbaliw ni Martin nga anak ko, Juliet. Anya ayat inaramid ni Martin nga anak mo. Apapaan nak. Kayat na nga ilako ti balay kan solarmi. Tagbirok kano iti sa bali. Ngamjak intulok. Iso aday jay. Kuna na nga agsublintok ano manen. Para iti maudi akid daw na. Anya? Kaslawan serserbik iti anak ko. Gaputa makit-kita na abakit akon nga inana. Kastanter aramidan na kanya. Numaminsan, mapampanunot ko ada ito'y siguro ti dusak. Gaputa aklunag. Nagbalinak mo't idi anauyong iti mismo nga inak. Ikamang mo iti Diyos, day taaparikot mo, Kapsat Adela. Patyag, ano lakat na pudno, kan si pupuso ka dumawat iti pamakawan, kan dumawat iti tulong ti Diyos. Tulungan na ka, Kapsat. Kabsat, No akararag, kan dumawat ka iti pamakawan iti Diyos. Buyo gamat iti nasayaat nga aramid. Takasta tinapudno a Kristiyano. uwan kabsat. Tamom Kapsat. No dakas ti mulam, dakas mat ti apitam. Apitan to ti tao, ti anyaman nga imula na. Kasla mabain akong nga agparangpay kaninanang. Gapo kadagiti madi nga inararamid ko idikan kuana, Juliet. Saan aday ta ti panunutem, Adela? Tinasken ita, ingka agkid daw iti pamakawan na. Itata si bibiyag pa'y ti inam. Agdua-duaak. Amang ano anya ti makunaan na numakita nak ti inak. Amang ano kumaro ti rikrik naan na. Saan nga minatila pampanunutem, Adela? Kas nakunakon, masapul nga agkid daw ka iti pamakawan. Sakbay amala daw ti amin. Sige, iturturod kun ti mapanagparang kaninanang. Sapay lakuma, tamapakawan na. Barik na kasaan ako nga agbayag iti daytoy abiyag. Ngam saan pa nga imi-imay ti anak ko. Nakaro ka di unay tiguran na kanyak nga inana.
Diyos ko. Una yan, ti anak ko. Nuwan niya launay, tinagbasulakan ko na. Tadi nagpayumay kita. Manang! Agsangsangit ka manen. Anya ka dilaunay ayat ipampanunod. Di lang anak ko. Ah, Matayak sama, tadi ka magkita. Diyos ko, amo, apitak matan ita, tikas iti inararamid ko iti mismo nga inak. Pakawanan na Diyos ko. Ikamang ko na ito'y aparikot ko, kada kayo, Diyos ko. Nanang, ada akon, kumusta kayo? Sika ka tinayta, Adela, anak ko. Nanang, siyak, imayak ta kayat kayo amakita. Oh, adoy, ada pasarabok kada kayo. Tay paborito yo a prutas. Agiyaman na, anak ko. Siya anak ko na makapangan. Diyan umlaangan, di mabalin ko, amay paunan. Kasta ka din, anang. Agiyaman na, nagpakita ka matlangan kanya. Adela, anak ko. Kunak numatay ako, natitag kita. Nanang, pagkawanan da ko makakadagiti madi nga inararamid ko, hindi kada kayo. Agbababawi ang kitaan. Pagkawanan da ko Hindi ka danag, anak ko. Nabayagan, napakawan ka. Kadagyaman na nakamiris ka. Dati pagimbagam, di pampanunod ka na ko. Agyaman ang nanang. Manipod ita, siya kunti mga sikasukan ka. Italaan na amiris ko, ti kinapatag mo kanyak, nanang. Rumbanggayam nga ayatan, ganipatag kayo. Agyaman ak angkel, tapinat ganyo adito'y balay nga agyan ni nanang. Tap na maasikasok iti husto. ay ketuan ta makitak. Nasaya at matentilin na ganyo nga gina. Iswa maragsa ka naklaon ay Adela. Katagyaman ak matangkel, tanaabutak pa'y asibibiyag ni nanang. Maipakitak pa'y ti pamatag ti maysa nga anak, kenkwana. Mama, Martin, anak? ada akon. Kaduak ti asawa, kanduang anak mi. Wan mama. Naamiris ko. Abidot gayam timpakpakitakan kay di kalabas. Katikayat ko, agkakabalay tayo kada lola. Martin, anak. Maragsa ka nak. Takadwayo gayam ni lola dito'y balay, mama. Wen anak, gaputaawan sa bali ang mga iwan kenkwana, no di siya nga anak na. Iso akayat ko, ipatagyo ko mamot ni lola yo. Wan mama, katnam na maam. Kastamot ti aramidakan ka. Agyaman anak ko. Sika ka di dayta, Martin, apo. Wan lola, siyak daytoy. Kumusta kayo? Ay, nasayaan mo't, apo. Imay kami dito iti pamilyak.
Tapno agkakadwa tayo. Ay na, maragsa ka unay, apo. Naragsa ka ko namatay. Damo ka na urnos kayon kini mamam. Kaday ti kalkali ka gumak, apo. Kat agyaman tayo iti Diyos. Tadi na tayo binaybayan, nanang. Awan perpekto a tao. No pay kasta, saan na tayo apinili ti Diyos, tapno agsagaba iti pungtot na, no di kat tapno magunod tayo ti panakaisalakan, babaan iti pamati tayo kankwana, abuyugan iti ayat, ken nasayaat nga aramid. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.